Selâm aleykum, ürmetli diñleyiciler, saatlarda on eki. Küreş radiosınıñ yayında Qırım haberleri ve men Asretli Leyla. Başlayıq. Kefede regional meclis azasınıñ evinde tintüv keçirile. Rus işğali altında bulunan Qırımıñ Kefe, Feodosiya, şeherinde Qırımtatar regional meclis azasınıñ Suleyman Kadırovıñ evinde FSB tarafından tintüv keçirile. Bunı Suleyman Kadırov öz Facebook sayfasında yazdı. Menim evimde şimdi FSB tintüv yapalar. Meni desteklemek içün keliñiz, Feodosiya, soqaq Garnayeva, ev numarası 36, dep yazdı. Daa soñra Emine Avamileva öz Facebook sayfasında Suleyman Kadırovnıñ evinde tintüv yapıldığı içün yazdı. Rusiye ile vizalı rejim olsa, soñ ukrainlilerge Qırım sıñırı keçmek içün rus vizası kerek olacaq, uquq qorçalayıcılar. Ukraina tarafından Rusiye vatandaşları içün vizalı rejim kirsetilse, büyük ihtimal ile ukrainliler içün de vizalar kirsetilecek. Böyle taqdirge ukrainliler Qırım ile memuriy sıñırnı daa ağır keçe bilecekler. Böyle fikirni Qırım uquq qorçalayıcı gruppası seslendire. Rusiye Qırımnı öz toprağı olaraq qabul ete, demek ki, Qırımda qalğan soy-soplarnı ziyaret etmek içün Ukraina vatandaşları Rusiye konsullığına viza almaq kerek olacaqlar. Bunen beraber viza almacaq vaqıtta ziyaretniñ maqsadı ve barılacaq yer bildirilmek kerek olacaq, deyler uquq qorçalayıcılar. Finlândiyada Qırım işğali aqqında film kösterilecek. Finlândiyada oktâbr 29-ncı künü Qırımnıñ Rusiye tarafından işğal etilmesi aqqında vesiqalı film kösterecekler. Bunı Feysbukta Zemaneviy ukrain kinosı gruppasınıñ faalleri bildirildi. Ukrainanıñ Finlândiyadaki elçihasinde oktâbr 29-ncı künü Qırımnıñ Rusiye tarafından işğal etilgeni aqqında vesiqalı film ve genç ukrain rejissörı Nariman Aliyevniñ üç qısqa bediy filmlerini kösterecek, dep haber etile yazıda. Bu ise soñki haberler edi. Bazı malümatlar Qırım.com metbadan. Siz ile Qırım haberleri edi ve men Asretli Leyla. Radio Küreş ile oluñız.